Kõigepealt tuletame meelde ühenimeliste murdude liitmist ja kõigepealt aritmeetiliste murdude liitmist. Kui meil on ühesuguse nimetajaga murrud, 1/9, 2/9, selge see, et kokku on 3/9 ja kui saab, siis taandame, saame 1/3. Täpselt samamoodi liidame ka algebralisi arilikke murde. Kui neil nimetajad on ühesugused, siis nimetaja jääbki see sama ja lugejad lihtsalt liidame. Kõigepealt tegurdame kõikide murdude nimetajad. Siis, kui mõni murd on taanduv, peame seda läbi nägema, tegurdame ka lugejad ja taandame murru. Ühiseks nimetajaks võtame kõikide antud murdude, neid võib ka rohkem kui kaks olla, kõikide antud murdude nimetajates esinevad tegurid. Sest ühine nimetaja peab jaguma kõigi antud nimetajatega ja jagades leiamegi laiendajad. Laiendustegurid võib kirja panna, on lihtsam kaarekesega murru kohale. Ja kui me oleme murrud laiendanud, siis liidame lugejad, uued lugejad ja kui võimalik, taandame saadud tulemuse. Kuidas on arvutlus haablus ühega, kas tegurdub? Ei tegurdu, see on mittetäielik summaruut. A ja ühe mittetäielik summaruut ei tegurdu. Ei maksa aega raisata, ruutvõrrandit lahendama hakata ja veenduma, et juuremärgi alla jääb negatiivne arv. Küll aga on rõõmus näha, et siit tekib samasugune mittetäielik summaruut ja ilmselt see murd siis pärast taandub.